Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbi firli wa li jami'il muslimin amin. Ila hadrati jami'il mu'allif kutub syarifah musannifiyah wa man ajazana ila muntaha khususan mu'allif hadal kitab Syekh Muhammad Hasyim As'ari rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darin amin ya mujibas sa'ilin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darin amin ya mujibas sa'ilin. Faslun utawi iki ana fasal suwiji fi bayani tamassuki ahli Jawa ing dalem nerangake oleh pegangan ahline tanah Jawa, oleh pegangan ahline tanah Jawa bi madhabi ahli sunnati wal jamaati kelawan madhab ahli sunnah wal jamaah. Wa bayani ibtida'i zuhuril bidai wa bayani ibtida'i zuhuril bidai lan nerangake kawitane muncule pira-pira bid'ah, lan nerangake kawitane muncule pira-pira bid'ah wa intisyariha lan gumelare bid'ah, tersebarnya bid'ah fi ardi Jawa ing dalem tanah Jawa, fi ardi Jawa ing dalem tanah Jawa. Wa bayanil mubtadi'ina lan nerangake wa bayani anwa'il mubtadi'ina lan nerangake pira-pira macem-maceme wong kang bid'ah, wong kang gawe bid'ah. Wa bayani anwa'il mubtadi'ina lan nerangake pira-pira maceme pira-pira wong kang gawe bid'ah al maujudina kang padha maujud, al maujudina kang padha maujud fi hadzal zamani ing dalem ikilah zaman, fi hadzal zamani ing dalem ikilah zaman. Jadi pasal ini nanti menjelaskan tentang golongan-golongan kelompok-kelompok Islam yang muncul di tanah Jawa. Dulu masyarakat Jawa itu berpegang pada satu madhab, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Madhab pegangnya madhab Syafi'i. Tidak ada perpecahan pada awalnya. Tanah Jawa itu umat Islam berpegang pada satu madhab. Jadi tidak ada istilah aliran Syiah, Wahabi, itu tidak ada. Semuanya satu, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Tapi pada perkembangan berikutnya muncul beberapa golongan, beberapa aliran. Ini nanti akan dijelaskan oleh Mbah Hasyim dalam pasal yang sedang kita kaji pada pagi hari ini. Waqad kana lan temen ono sapa muslimu aqtaril jawiyati, sapa muslimu aqtaril jawiyati pira-pira muslime piro-piro perjajane tanah Jawa. Jadi orang-orang Islam yang ada di beberapa daerah di tanah Jawa, muslimu aqtaril jawiyati piro-piro muslime piro-piro perjajane tanah Jawa. Maksudnya masyarakat muslim yang ada di beberapa tanah Jawa, di daerah-daerah Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, fil azmani ing dalam pira-pira zaman asalifati kang wis lewat, wis lawas, gampangane wis lawas. Asalifati kang wis lawas di masa-masa yang lama, masa zaman kuno. Al khaliyati kang wis lewat,
masa lama yang sudah terlewatkan. Jadi masyarakat tanah Jawa, orang-orang Islam tanah Jawa itu muttafiqil arai, muttafiqil arai, piro-piro wong kang cocok piro-piro pendapatnya, sepakat ya, sepakat piro-piro pendapatnya. Mereka itu pendapatnya satu. Jadi tidak banyak pendapat. Aliran yang fikih-fikihnya ikut mazhab Imam Syafi'i. Kemudian tauhidnya ya apa namanya Imam Maturidi sama Imam Asy'ari. Jadi tidak banyak, tidak ada aliran macam-macam, tidak ada. Muttafiqil ara. Piro-piro kang sepakat, piro-piro pendapat. Wal madzhabi dan madzhabi. Satu madzhab, satu pendapat. Di samping itu juga wa muttahidil makhadhi lan tunggal pengalape tunggal pengalape maksudnya adalah satu dasar pengambilan. Jadi kitab rujukannya ya sama, baik kitab fikih, hadis, tafsir. Ini namanya muttahidil makhadh. Muttahidil makhadhi kang tunggal piro-piro kang tunggal pengalape. Ya, orang-orang yang pengambilannya, dasar pengambilannya itu satu. Wal masyrabi lan gon minumane, maksudnya minuman itu ya apa namanya kitab yang dipakai untuk ngaji. Ini apa mana kinayah ini. Majas, bukan yang sebenarnya. Di masyrab itu artinya kita mengambil minuman. Minuman itu maksudnya banyak ilmu, itu mengambil ilmu. Itu satu. Satu dasar, satu pengambilan. Fakulluhum mongkoti sekabehane muslimul aqtaril jawiyah. Dirujukake teng mriku. Muslimul aqtaril jawiyah. Semua orang-orang Islam di tanah Jawa waktu itu fil fikhi ing dalam masalah fikih iku alal madhabi ing atase madhab an-nafisi kang indah. Mereka berpegang dalam fikih, berpegang pada satu madhab yang indah. Apa itu? Madhabil imami, nyatane madhab imam Muhammad bin Idrisa, nyatane Muhammad bin Idris. Jadi pakai madhabnya Imam Muhammad bin Idris atau dikenal dengan Imam Syafi'i. Itu di dalam fikih. Orang-orang Jawa dulu tuh fikihnya ya hanya satu mazhab, yaitu mazhabnya Imam Syafi'i. Wa fi usuluddin lan ing dalem masalah tauhid, usuluddin itu tauhid akidah. Wa fi usuluddin lan ing dalem masalah tauhid, di dalam masalah tauhid mereka mengikuti mazhabnya Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Ala madhhabi, ala madhabil imam yang atasnya madhab Imam Abi Hasan Al-Asy'ari, nyatani Abil Hasan Al-Asy'ari. Itu dari segi tauhidnya. Jadi dulu itu fikihnya pakai mazhab Syafi'i, tauhidnya menggunakan mazhabnya Imam Abil Hasan Al-Asy'ari, kemudian tasawufnya pakai mazhabnya Imam Ghazali dan Imam Abil Hasan Asy'adzili. Wa fit tasawufi lan ing dalam masalah tasawuf, wa fit tasawufi lan ing dalam masalah tasawuf ala madhabil Imamil Ghazali ing atase mazhab Imam Ghazali. Tasawuf ikut mazhabnya Imam Ghazali. Itu dengan kitab Ihya Ulumuddin. Orang-orang dulu itu kajiannya ya kitab Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin. Itu yang dipakai dasar apa namanya tasawuf. Wal Imami Abil Hasan Asyadzili lan Imam Abil Hasan Asyadzili. Thariqahnya dikenal dengan thariqah Syadziliyah. Biasanya orang thariqah Syadziliyah itu wongnya suge-suge. Thariqah Syadziliyah itu lebih apa namanya ajarannya, wiridnya lebih ringan dibanding apa namanya Qadiriyah Naqsabandiyah. Di Qadiriyah Naqsabandiyah itu agak sulit. Tapi kalau Syadziliyah itu luar biasa. Syadziliyah itu agak mudah. Jadi biasanya wonge apa namanya kaya monggo. Suge-suge. Mereka memang Abu Hasan Asyadzili itu satu ulama tasawuf, ulama thariqah yang sejak dulu itu memiliki satu pendapat yang agak nyeleneh dibanding yang lain dalam hal urusan duniawi. Termasuk begini, ungkapan beliau ini ditulis di dalam kitab Al-Minahus Saniyah.
Dalam kitab Al-Minah Wasamiyah itu Abdul Hasan As-Sadili menyatakan yang bagi lil murid ayyakula aladzatu amin. Ya. Jadi sebaiknya seorang murid santri awawamu ayyakula aladzatu amin mangan iku mangan sing enak. Nah ini padahal konsep-konsep tasawuf, ilmu tasawuf dalam yang diajarkan Imam Ghazali termasuk yang diajarkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu kan kita tuh tidak boleh makan enak-enak. Tapi Abu Hasan Sadili aladzatu amin yang bagi lil murid ayakul aladzatu amin. Sing ngape wong santri ku mangane sing enak-enak. Iki nek nduwe seneng. Seneng fikri pasti seneng. Mergo apa mangan enak. Ngene lho. Alasannya ya makul. Liyashkuru jami wa adhi. Lha alasane. Wong iku nek mangan enak mesti gelem syukur. Jajal sampean mangan enak, sate, ayam goreng, engko alhamdulillah. Tenanan ning alhamdulillah. Sampeyan mangan sambel, tempe, terong, tahu ya. Panganan menu pramuka ya, pramuka tempe tahu. Pramuka. Iku ora mesti kok ya alhamdulillah ora pati tenanan. Alhamdulillah ora pati tenanan. Niki derengan kitab. Kitab. Ya alhamdulillah tenanan. Beda nek mangan enak iku, lha maca alhamdulillah tenanan. Lha iki lho alasannya Abdul Hasan Sazili, wong iku sing apik mangan sing enak. Nek mangan enak iku tenanan ning syukuri tenanan. Jami adhi. Lah syukur iku penggawean sing wajib. Wong syukur kan wajib. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong syukur iku wajib. Ojo sampai perkara sing wajib iki ditinggal. Goro-goro ninggal mangan enak akhirnya gak gelem syukur. Ninggal mangan enak itu barang sing ora wajib tapi barang sing mubah ngono wae sing cara sing apik ya ditinggal mangan sing gak enak sing apik. Nah cara ajaran Imam Ghazali, ajaran Syekh Abdul Qadir Jailani kan seperti itu. Tapi nek cara Imam Sadili beda. Wong nek mangan gak enak umume ya, kita bicara pada naluri kemanusiaan. Wong menungso umume wong iku seneng mangan enak. Umume wong seneng sugih. Umume wong iku seneng dibojo ayu, ngono ya. Namun dibojo elek, wireng kentutan iki susah ya. Gak gelem syukur kira-kira. Syukure angel. Mangan gak enak terus angel. Makanya Abdul Hasan Sadili itu dahulunya gitu. Tapi torikonya Abdul Hasan As-Sadili ini juga diikuti oleh Jamiah Nahdlatul Ulama. Makanya Mbah Hasyim sampai dawuh bahwa dalam segi tasawuf kita Nahdliyin itu dan juga masyarakat Jawa pada waktu itu adalah mengikuti mazhabnya Imam Ghazali dan Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Radhiyallahu ridhoni Allah sinten Gusti Allah. Ya. Anhum saking Al-Imam Muhammad bin Idris il-Akhiri, dirujuknya dengan Muhammad bin Idris, Imam Abdul Hasan Asy'ari, Imam Ghazali, Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Jadi itulah masyarakat Jawa pada waktu itu. Permulaan Islam di Jawa itu fikihnya berpegang pada mazhab Syafi'i, tasawufnya pada Imam Ghazali dan Abdul Hasan Asy-Syadzili, kemudian tauhidnya pada Abdul Hasan Al-Asy'ari, dikenal dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah setelah itu summa innahu mongko nulis sak temne kelakuan. Setelah itu pada periode berikutnya hadasa muncul fi ami alfin wa salasimiatin wa salasina fi ami alfin wa salasimiatin wa salasina ing dalem tahun 1330 Hijriah. 1330 Hijriah. Mulai itu tanah Jawa muncul beberapa aliran, beberapa madhab. Fi ami alfi wa salasimiatin wa salasina ing dalam tahun 1330 opo ahzabun piro-piro golongan. Azabun piro-piro golongan mutanawiatun kang macem-macem to kang werna-werna. Banyak golongan macam-macam golongan muncul ya, pada tahun 1330. Wa ara'un lan piro-piro pendapat mutadafiatun ya.
Mutadafiatun kang saling berseberangan. Wis dimanani ngono, saling tolak menolak, saling berseberangan. Jadi tidak mutahid lagi, tidak tunggal lagi pendapatnya, tapi perbedaan pendapat. Banyak sekali terjadi perbedaan pendapat yang pendapatnya beda-beda. Wa aqwalun lan pira-pira kaul, pira-pira ucapan, pira-pira dawuh mutadharibatun kang poyang-payingan. Pendapat apa namanya, ungkapan-ungkapan, kaul-kaul yang beda-beda. Mutadharibah saling mukul, cara makna Jawane asline mutadharibah. Saling mukul. Ngantem kono, ngantem kene. Iki gak cocok dihantem, kono gak cocok ngantem kene. Warijalun lan pira-pira wong lanang, pira-pira tokoh. Rijal kene kula manani tokoh mawon. Warijalun lan pira-pira tokoh mutajadhibatun kang saling tarik-tarikan, saling mencari dukungan, mencari pengaruh. Mutajadhibah, narik sana narik sini. Faminhum monggo iku setengah sangking ahzab, termasuk daripada golongan yang macam-macam itu adalah salafiyuna, utawi golongane pira-pira ulama salaf. Ulama salaf yang konsis dengan pendidikan pondok pesantren waktu itu. Tinggalan Wali Songo, salafiyun. Qaimuna kang boten jumenengi sapa salafiyun. Qaimuna kang boten jumenengi sapa salafiyun alama ing atase ajaran. Alama ing atase ajaran alihi kang iku ing atase ma aslafuhum utai pira-pira ulama salafe salafiyun. Jadi di antara golongan-golongan yang muncul di tanah Jawa itu masih ada satu golongan yang berpegang pada manhajnya ulama salaf. Ini waktu itu ya mereka-mereka yang konsis dengan pendidikan pondok pesantren. Minal tamadhubi bayane saking netepi madhab. Minat tamadhubi bayane saking netepi madhab. Madhab bil madhabi kelawan madhab al muayyani kang wis ditentokake, yaitu salah satu dari 4 madhab, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hambal. Jadi masih ada golongan yang tetap berpegang pada salah satu dari 4 madhab, yaitu golongan ulama-ulama salaf. Wa tamasuki al-qaimuna ma'ali aslafum minat tadawbi wa tamasuki lan berpegangan, berpegang. Wa tamasuki lan berpegangan bil kutubi kelawan pira-pira kitab al-mu'tabarati kang den wilang-wilang. Artinya kutubil mu'tabar itu kitab yang bisa dijadikan pegangan, kitab yang benar-benar benar-benar muktabar. Muktabar itu memiliki nilai, bisa dipercaya. Al-mutadawilati bil kutubi al-mutabarati al-mutadawilati kang beredar wis dimanani cara saiki beredar. Jadi kitab-kitab muktabar, kitab-kitab yang bisa dijadikan pegangan, yang beredar, yang banyak beredar, seperti kitab Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab. Wa mahabbati ahlil baiti lan demen ing ahlil bait. Ahlil bait itu keluarganya Rasulullah. Ahlil bait. Wal auliyai lan pira-pira wali. Juga memiliki mahabbah kepada para wali, wassalihin lan pira-pira wong kang padha saleh. Wa tabarruki lan ngalap berkah. Lah ini ciri khasnya orang-orang NU ini. Wa tabarruki lan ngarap berkah bihim kelawan ahlul bait, auliya dan sholihin. Beda dengan Syiah. Kalau Syiah itu mahabbahnya kepada ahlul bait saja, selain ahlul bait tidak. Bahkan Abu Bakar, Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman saja dikecam, dihujat. Tapi kalau orang NU itu
di samping mahabbah pada ahlul bait juga para aulia as-shalihin dan sahabat-sahabat Rasulullah yang lain, serta tabaruk ngalap berkah bihim kelawan ahlul bait wal aulia was-shalihin. Ahyaan hale isih pira-pira hale pira-pira isih wong kang isih urip ngoten. Hale pira-pira wong kang isih urip baik dalam kondisi mereka masih hidup. Hale pira-pira wong kang isih urip. Jadi tabaruknya itu dalam keadaan orang-orang yang soleh para wali itu masih hidup ataupun mereka yang sudah wafat. Au amwatan utawa pira-pira kang wis padha wafat. Itu tabaruknya orang-orang yang mengikuti madhabnya ulama salafus saleh. Di tabaruk makanya ada ziarah Wali Songo ya, ziarah Wali Songo ini bagi tabaruk pada orang yang sudah meninggal dunia. Kemudian tabaruk kepada para sholihin yang masih hidup, kita sering sowan ke habib habaib, para kiai-kiai yang alim yang soleh yang masih hidup, ini namanya tabaruk. Wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur, ini khasnya adalah juga ziarah kubur. Tradisi orang-orang salaf yang ikuti manhaj salaf adalah senang ziarah kubur. Wa talqinil mayyiti lan talqin mayit. Talqin mayit ketika mayit sudah di dalam kuburan, sudah dikubur kemudian ditalqin. Wa shadaqati lan shadaqah anhu atas nama mayit. Wa i'tiqadi syafaati lan i'tiqadake syafaat, meyakini adanya syafaat. Karena ada golongan-golongan tertentu yang tidak percaya kepada syafaat, baik syafaatnya Rasulullah maupun syafaatnya para aulia, para sholihin dan para ulama. Padahal Rasulullah sendiri sudah tahu dalam sebuah hadis bahwa ada 4 orang yang bisa memberikan syafaat pada kita. Siapa itu? Al-anbiya, al-ulama, wasyuhada, kemudian orang-orang yang soleh. Wa marjiun syafaatu alil khairi li ashabil kabairi kal jibali. Ini yang dipegang oleh orang-orang NU. Wa nafqid du'a lan manfaati doa. Juga punya keyakinan bahwa doa itu memberikan manfaat yang besar kepada ahli kubur. Ya, kirim doa, ono istilahnya megengan itu kan kirim doa untuk ahli kubur menjelang bulan Ramadan. Wa tawassul lan tawassul wa ghairi dzalika lan yani mengkono-mengkono ziyaratil kubur, talqil mayit, sedekah anil mayit, kemudian kemanfaatan doa dan tawasul. Ini yang ditentang oleh golongan-golongan lain, terutama golongan Wahabi yang tidak mempercayai adanya tawasul, tidak mempercayai bahwa doa itu memberikan manfaat kepada mayit. Wa minhum lan iku setengah saking Ahzab, termasuk golongan-golongan yang muncul di tanah Jawa pada tahun 1330. Furqatun utawi golongan yattabi'una kang padha manut sapa firqah ra'ya Muhammad Abduh ing pendapatnya Muhammad Abduh. Jadi muncul golongan pembaharu mujaddid. Ya, Muhammad Abduh itu adalah mujaddid Mesir ya. Beliau pemikirannya mengikuti Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, pendiri kelompok Wahabi. Muhammad Abduh ini Mesir. Diberi juga Rashid Ridho, Muhammad Abduh itu golongan mujaddid pembaru Islam yang anti madhab. Mereka itu tidak menghendaki umat Islam taklid pada madhab. Jadi orang Islam itu udah berpikir bebas berpikir, jangan stagnan pemikiran itu, jangan mandek. Melok wong tok itu ora mandek. Pikiran kita tidak bisa luas. Jadi Muhammad Abduh ini adalah mujaddid yang mengikuti pendapatnya Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Ya, kelompok-kelompok ini di tanah Jawa mulai tahun 1330 ini juga muncul kelompok yang mengikuti pendapatnya Muhammad Abduh wa Rashid Ridho lan Rashid Ridho. Wa ya'khuduna lan padha ngalap sapa firqah. Wa ya'khuduna lan padha ngalap sapa firqah min bid'ati Muhammad bin Abdul Wahhab, saking bid'ahe Muhammad bin Abdul Wahhab
ini pendiri kelompok Wahabi di Arab Saudi, An-Najdi kang basa Najd. Jadi Muhammad bin Abdul Wahhab itu Najdi ya, Najd, Arab Saudi sana. Beliau itu sebenarnya bukan keturunan Rasulullah, bukan Abai, bukan. Wa Ahmad bin Taimiyah, lan Ahmad bin Taimiyah juga mengikuti pendapatnya Ahmad bin Taimiyah. Wa tilmidaihi, lan murid lorone Ahmad bin Taimiyah. Dua murid Ibnu Taimiyah sinten niku Ibnul Qayyim, nyatane Ibnul Qayyim, wa Ibni Abdul Hadi lan Ibnu Abdul Hadi. Pendapat mereka yang paling bertentangan ya, tidak sama dengan pendapat ahli sunnah wal jamaah adalah faharramu mongko padha ngaromake sapa firqah. Karena mereka itu anti tawasul, tidak seneng tawasul. Tawasul dianggap syirik. Faharramu mongko ngaromake sapa firqah ma ing perkara utawa ing ajaran ajma'ah kang wis sepakat, wis ijma' atau wis sepakat sapa al muslimuna biro-biro wong Islam. Mereka mengharamkan apa yang sudah disepakati oleh muslimun, para ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah ala nabi ing atase sunnah ma. Apa itu? Wa huwa utawi ma ajma'al muslimun, perkara yang disepakati oleh para ulama bahwa itu adalah sunnah, iku asafaru lelungan, bepergian. Bepergian li ziarati qabri Rasulillahi, maring ziarah ing kubure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi golongan yang dipelopori oleh Muhammad Abdul Rashid Ridho, kemudian tokohnya lagi adalah Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi yang merujuk pada pendapatnya Ibnu Taimiyah. Mereka itu mengharamkan pergi untuk ziarah ke makam Rasulullah karena itu dianggap syirik. Anggapan mereka kalau orang ziarah ke makam Rasulullah berarti meminta kepada orang yang sudah mati, nyembah wong sing mati, itu syirik, makanya dihukumi haram. Itu pendapatnya Ibnu Taimiyah, diikuti Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Wa khalafuhum, pendapat ini bertentangan dengan ulama, mayoritas ulama yang lain. Wa khalafuhum lan padha nulayani sapa firqah. Wa khalafuhum lan padha nulayani sapa firqah hum ing al muslimun, maksudnya ulama-ulama mayoritas fima ing dalam pendapat zukira kang wis den tutur apa ma wa ghairi lan liyane ma. Jadi pendapat mereka itu bertentangan dengan ijma'ul muslimin. Qala dawuh sapa Ibnu Taimiyah. Bagaimana pendapatnya Ibnu Taimiyah fi fatawihi ing dalam kitab fatawine Ibnu Taimiyah. Fatawi itu maknanya beberapa fatwa. Jadi kitab yang mengumpulkan fatwa-fatwanya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah dalam fatawinya menyatakan seperti ini. Ini yang ditentang oleh Mbah Hasyim. Wa idza safara arikane lunga sapa wong, sapa man to wong. Kalau seseorang itu pergi litiko bihi krana oleh yakinake man, pergi untuk ziarah ke makam Rasulullah, dia meyakini annaha ing sak temeni ziarah, annaha ing sak temeni ziarah ai ziyarati ai ziyarata qabrin nabi, tegese ziarah ing kubure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ono wong kok lunga ziarah ke makam Rasulullah, dia punya keyakinan pergi ziarah ke makam Rasulullah itu bagian daripada taat, bagian daripada ibadah. Iku taatun taat. Iku taatun taat. Nek ono wong sing ngene iki, menurut Ibnu Taimiyah kana monggo ono. Apa zalika monggono safar, bepergian dengan tujuan ziarah itu. Apa zalika monggono safar iku muharraman den haram bagi. Jadi menurut Ibnu Taimiyah oleh ono wong pergi ke Madinah tujuannya kepengin ziarah ning makam Rasulullah dan dia punya keyakinan ziarah itu bagian daripada ibadah atau taat, maka bepergian semacam itu
adalah haram, iku muharraman den haramake. Lah pengakuannya Ibnu Taimiyah hukum haram ini adalah bi ijma'il muslimina, kelawan ijma'i para muslim, ijma'i para ulama. Jadi anggapan Ibnu Taimiyah haramnya ziarah ke makam Rasulullah itu terbentuk daripada ijma'. Padahal tidak demikian. Justru mayoritas ulama ahli sunnah wal jamaah menyatakan ziarah ke makam itu bagian daripada ibadah, bagian daripada taat. Ibnu Umar sendiri banyak sekali ya dasar-dasar dalam hadis. Contohnya Ibnu Umar. Ibnu Umar itu sendiri ketika sedang bepergian, beliau datang ke Masjid Madinah, kemudian mendatangi makam Rasulullah dan ziarah, kemudian ziarah ke makam Rasulullah, ziarah ke makam Abu Bakar, ziarah ke makam Umar, dilakukan oleh banyak sahabat, termasuk diantaranya Ibnu Umar. Jadi Imam Nawawi sendiri di dalam kitab Syarah Sahih Muslim juga menjelaskan sunnahnya ziarah kubur makam Rasulullah. Itu hukumnya sunnah, dan itu dikatakan Imam Nawawi kesepakatan para ulama ahli sunnah. Sehingga sebuah keanehan kalau Ibnu Taimiyah menyatakan keharuman ziarah kubur Rasulullah itu adalah ijma'il muslimin. Fasara mongko dadi apa tahrimu ngaromake ziarah makam Rasulullah ana iku minal amri saking perkara al maktu'i kang wis den pesthekake apa bi al amru. Pendapat semacam ini ditentang keras oleh Syekh Muhammad Bakhit Al-Hanafi Al-Muti'i dalam kitab risalahnya yang dikenal dengan Tadhhirul Fuad min Danasil I'tiqad. Qala dawu sopan allamatu wong kang banget alime menanggapi pendapat Ibnu Taimiyah dan pengikut-pengikutnya ini. Qala dawu sopan allamatu asy-Syaikh Muhammad Bakhit Asy-Syaikh Muhammad bin Bakhit Al-Hanafi Al-Muti'i fi risalatihi ing dalam kitab risalahe Syekh Muhammad Al-Musammati kang den arani apa risalah den arani Tadhhirul Fuadi min Danazil I'tiqadi, kelawan aran kitab Tadhhirul Fuad min Danasil I'tiqad. Dalam kitab Tadhhirul Fuad min Danasil I'tiqad beliau menyatakan seperti ini. Wa hadzal fariqu utawi ikilah kelompok utawa golongan, kelompoknya Ibnu Taimiyah yang diikuti Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi, yang diikuti juga oleh Muhammad Rashid Ridho. Wa hadzal fariq iku qadib betulia temen den coba, iku qadib betulia temen den coba sapa al muslimuna pira-pira wong muslim bikasirin kelan perkara kang akeh minhum saking hadzal fariq. Orang-orang Islam mendapat dengan pendapat yang dilontarkan oleh kelompok ini. Salafan ing dalem zaman dhisike wa khalafan lan ing dalem zaman kerine, zaman salaf maupun zaman khalaf, zaman sekarang. Fagamu monggo ono sapa hadzal kelompok yang dipelopori Ibnu Taimiyah ini, menurut pandangan Syekh Muhammad Bakhit, iku wasmatan dadi cacat. Ini senyacat no agama iki menurut Syekh Muhammad Bakhit. Wasulmatan lan pecahan reruntuhan pepecahan fil muslimina ing dalam pira-pira Islam. Wa udwan lan anggota fasidan kang rusak. Iya kang wajib apa qatuhu mutus ing udwan fasidan
hatta la yu'addiya sehingga orang nulari apa udwan fasidan al-baqiyah ing anggota liyane. Jadi pendapat-pendapat yang dilontarkan oleh kelompoknya Ibnu Taimiyah ini adalah sebuah kecacatan yang harus dihilangkan. Ini penyakit. Coba anggota sing wis rusak sing harus dipotong. Kalau ngomong juzam wong lepra harus dihilangkan. Mergo bahaya. Kalau tidak segera dihilangkan, ini akan menjalar kemana-mana. Penyakitnya ini akan menjalar kemana-mana. Terus padha karo corona ini sekarang ini. Itu nanti diputus ya repot. Mana rasa salaman. Ya. Tapi sampai ngaji debet-debetan gak apa-apa sampai neraka corona itu. Jadi wong iki nek corona iso dicedhaki. Jadi kelompoknya Ibnu Taimiyah, kelompoknya Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi ini menurut Muhammad Bakhir Al-Hanafi adalah padha karo wong sing kena penyakit corona. Ojo dicedhaki. Diduwi wae. Mergo bahaya, nek dicedhaki iso menjalar, ketularan. Hatta la yu'addiya sehingga orang nulari. Hatta la yu'addiya sehingga orang nulari. Apa udwan fasidan al-baqiyah ing anggota liyane. Fahuwa mongko utawi hadzal farik golongan ini iku kal majzumi kaya wong lepra. Laksana orang yang terkena penyakit kusta. Penyakit kusta itu penyakit yang menular. Penyakit kusta itu kalau sudah parah itu nanti anggotanya akan rontok. Tangannya lepas, tangannya rontok, kakinya rontok, itu majdum namanya, kusta. Ya bukan wajib opal firoru melayu minggu sanging majdum. Firro minal majdum, kafirorika minal asad. Kafirorika minal asad. Ini melayu saking wong sing apa di penyakit lepra, sebagaimana kamu lari seperti dari macannya, lari dari macan atau dari singa. Padha karo ngono. Aku nek karo wong Wahabi wis mlayu, padha karo lari dari macan. Itu bahaya. Nek sampai kamu udah lari kamu tertular. Memang pendapatnya mereka itu ya masuk akal semua. Hadis yang ditampilkan juga hadis sahih. Jadi mereka itu kembali pada Quran dan al-hadis, orang usah taklid pada terlalu taklid kaku pada para ulama. Yang penting Quran atau hadis. Juga jargon-jargon semacam ini kelihatannya memang bagus, memang indah. Tapi sebetulnya adalah perkara yang batil diungkapkan dengan model koyok-koyok bener, padahal aslinya batil. Lu memahami Quran, memahami hadis, itu kan tidak sembarang orang. Kita tidak diperkenankan taklid. Dan bagaimana kita tidak boleh taklid? Wong kita tidak tahu Quran, tidak tahu hadis. Mosok uang ora oleh melok karo wong sing ngerti, kan lucu. Kita ini ikut ulama. Ulama itu kan yang paham Quran dan paham hadis. Kita ikut Imam Syafi'i, mergo Imam Syafi'i paham Quran dan paham hadis. Awake dhewe melok Imam Syafi'i, melok Imam Malik, melok Imam Hanafi, melok Imam Ahmad bin Hanbal bukan berarti meninggalkan Quran. Bukan berarti meninggalkan hadis. Tapi justru awake dhewe ikut Imam Syafi'i, ikut Imam Malik, ikut Imam Abu Hanifah itu adalah dalam upaya kita mengikuti Al-Quran dan Al-Hadis, karena mereka lah yang ngerti Quran hadis. Ya seperti karo awakmu iki durmudi apene Jakarta apene Surabaya, oke iso nyupir dhewe jungkur awakmu. Nabraki wong pirang-pirang. Kan enakno Pak bis. Melok supir wis enak. Karek turu nek bis numpak bis batas AC nyaman, moro-moro tekan Surabaya. Ya awake dhewe ngene iku. Awake dhewe kepengin memahami Quran sing tenanan durung duwe ilmune, ya melok wong sing wis ngerti Quran, wong sing paham Quran, wong sing duweni ilmune Quran. Ojo ngarang-arang dhewe, ojo memahami Quran dhewe. Ora iso nyupir gaya nyupir mobil patas, nabri wong 100 ajur kabeh awakmu. Ya enak Surabaya enak melok numpak bis membayar sepenak. Ini loh. Jadi perumpamannya seperti itu. Jadi kita itu mau ke Surabaya nggak ngerti Surabaya nggak iso nyupir melok wae numpak bis sepenak.
Apakah dengan kita ikut naik bis disupri uang itu berarti kita tidak mau ke Surabaya? Enggak. Tujuan kita ke Surabaya. Kita ikut naik bis, kita ikut supir. Itu dalam rangka bagaimana kita bisa sampai di Surabaya dengan nyaman, dengan benar, dengan enak. Kita ikut Imam Syafi'i bukan berarti menghindari Quran dan menghindari hadis, bukan. Justru kita ingin mengikuti Quran dan hadis secara benar. Mergo awake dhewe gak ngerti ilmune, mergo memahami Quran ini kudu ngerti siji nahwu, sorob, balaghah, mantek. Ora guru terjemahan Quran tok. Lagi paham guru terjemahan Quran wae buka Quran dan terjemahnya terbitan Kementerian Agama wis wani mendirikan majelis tafsir Al-Qur'an. Akhirnya diomongno asu halal. Mergo apa? Asu ora ana ning Quran kok. Lha aku tak cara ning ngarepku ya penak, tak kuwaplok pengen tuwek ngaplok awakmu iku halal ora haram. Lho kok iso? Oh, Quran ora ana kok, ora nyebut kok. Endi Quran nyebut haram ngaplok awakmu? Ora ana. Ya memahami Quran itu ora telek ora ndelok terjemahane tok. Kudu paham siji ana balaghah, ana mantek, nahwu, sorob. Burung ngerti asbabun nuzuli kudu ngerti. Am khos iki ayat sing khos, iki nasikh mansukh kudu paham. Usul fikih ora tau sinau. Nahwu sorob ya ora ngerti. Balaghah blas dong gak paham sama sekali. Mantek apa meneh? Kok apa nafsi di Quran? Lah Imam Syafi'i wis jelas. Imam Syafi'i 7 tahun hafal Quran. 7 tahun hafal Quran ya? Giri ya. Awakmu 7 tahun kul huwa le. Imam Syafi'i 7 tahun hafal Quran. Saking cerdas Imam Syafi'i. Mondok Imam Malik umur 10 tahun. Belum sampai 1 tahun hafal kitab Muwatta, kitab hadis karyanya Imam Malik. Nemuat 1720 hadis hafal di luar kepala Imam Syafi'i. Wong hebatnya kaya ngene. Ya melok sing apik to. Cara wedine numpak bis kan supir sing profesional, orang di SIM kok dieloki lha apa? Karuan sudah punya SIM. Nah ini loh. Makanya jargon kembali kepada Quran dan hadis itu kelihatannya indah tapi sebetulnya menjerumuskan umat. Oleh karena itu di sini dijelaskan mereka itu kalimat zum fa innahum krana sak temene hadzal fariq iku fariqun golongan kelompok yang abuna kang padha main-main kang padha dolanan sapa hadzal fariq bidinihim kelawan agamane hadzal fariq. Mereka mempermainkan agama. Kembali Quran, kembali hadis, kembali ke Quran, kembali hadis, tidak usah ikut ulama. Ya gumuna padha nyacat, padha nyelong sapa hadzal fariq al ulama ing ulama. Salafan ing dalam zaman salaf wa khalafan ing dalam zaman khalaf. Baik zaman dulu maupun zaman sekarang. Mereka selalu mencerca para ulama. Ulama ndak maksum. Ora perlu diikuti, ngikuti Kanjeng Nabi, ngikuti ya hadis. Wa yaquluna lan padha ngucap. Wa yaquluna lan padha ngucap. Sapa hadzal fariq innahum sak temene ulama. Iku ghairu maksumina, ora padha maksum. Wong ulama kok diikuti. Wong mereka enggak maksum ya dosa kok, ya punya salah. Lah apa ngikuti ulama, ngikuti hadis, ngikuti Quran lho. Niki aku kurang ajar. Ya ketok enak, ketok betul, tapi salah. Sebagaimana saya uraikan tadi. Yang kita ikuti ini bukan ulama sembarangan, ulama sing wis paham hadis, ulama sing wis paham Quran. Jadi mereka mengatakan innahum ghairu maksumina. Innahum saat temene para ulama iku ghairu maksumina, ora maksum. Oleh karena itu fala yang bagi mongko rasa yuk apa takliduhum taklid utawa manut utawa melok ing ulama. Jadi tidak usah madzhab-madzhaban. Wala farqa lan ora ana perbedaan. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono layam bagi takliduhum. Dalam masalah ini mereka berpendapat
tidak boleh mengikuti atau taklid kepada para ulama itu, baik mereka itu adalah orang-orang yang masih hidup atau orang-orang yang sudah meninggal. Bainal ahya'i ing dalam antarane pira-pira wong kang isih urip wal amwati lan pira-pira kang padha mati. Wayat anu nalan padha nyacat sapa hadal farik kelompoknya Ibnu Taimiyah alaihi mengatasi ulama. Wayulqu nalan padha nibake sapa hadal farik asyubuhati ing pira-pira syubhat. Wayadharuna halan padha nyebarake sapa hadal farik ing syubhat fi uyuni basairid du'afai ing dalem pira-pira mripat peningale wong-wong kang padha apes. Jadi menyebar syubhat semacam ini, mempromosikan agar kembali kepada Quran dan hadis, tidak usah bermadzhab, tidak usah mengikuti pendapat ulama, ya. Disebarkan kepada orang-orang yang duafa ini maksudnya orang-orang yang bodoh, ya. Orang-orang yang belum memiliki ilmu agama yang cukup, orang-orang awam. Lituk mia supaya mbutaake, apa syubhat absarahum ing pira-pira mripate atau pira-pira peningale duafa. Mbutaake ing pira-pira peningale duafa an uyubiha ulai saking pira-pira cacate mengkono-mengkono hadal fari. Jadi orang-orang awam ini tidak tahu bahwa sebenarnya mereka itu sangat lemah, mereka itu salah. Tapi mergo diiming-imingi ki lho bare ning Quran, bare ning hadis. Kata-kata Quran, kata-kata hadis ini yang menarik mereka, membutakan orang-orang awam sehingga mereka percaya terhadap apa yang dipromosikan oleh kelompok-kelompok Ibnu Taimiyah, kelompok-kelompok Muhammad bin Abdul Wahab an-Najdi. Akhirnya mereka gak percaya karo ulama. Gak boleh hukum dewi, memahami Quran dewi, memahami hadis dewi. Buta wis. Yang siduna padha nerjo sapa hadzal farid. Yang siduna padha nejo sapa hadal farik bidzalika klan mengkono-mengkono. Bidzalika klan mengkono-mengkono yat anuna alaihim wa yulquna syubhat niku dirujukake teng mriku. Dengan mencacat para ulama, dengan menyebarkan syubhat, jargon kembali pada Quran dan al-hadis, tidak perlu taklid kepada orang yang tidak maksum. Tujuan mereka apa? Ilqa al-adawati ing nibake permusuhan. Tujuan mereka adalah memecah belah umat, menciptakan permusuhan. Wal baghdha ilan pira-pira bendu. Bendu itu emosi, marah. Bihululihim kelawan manggone hadzal farik al-jawa'i angkasa. Wa yas'auna lan lumaku sapa hadzal farik fil ardi ing dalem bumi fasadan kali gawe kerusakan. Yaquluna padha ngucap sapa hadzal farid alallahi ngatasi Gusti Allah al-kadziba ing goroh, mereka bohong atas nama Allah. Kata-kata kembali Quran, kembali kepada hadis itu kata-kata yang bohong, di atas namakan Al-Quran, di atas namakan hadis. Secara nggak langsung mereka bohong atas nama Allah. Wong Quran sendiri menyatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la takon karo wong sing ahli dzikir, takon karo wong sing ngertine awakmu gak ngerti. Wa hum utawi hadzal farid iku ya'lamuna padha ngerti sapa hadzal farid. Mereka tahu bahwa apa yang mereka sampaikan itu sebetulnya tidak benar. Ya zamuna padha nyono sapa hadzal farid annahum ing satemene hadzal fariq, golongan ini menyangka bahwa mereka adalah orang-orang yang menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Iku qaimuna padha jumenengake sapa hadzal fariq bil amri kelawan perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan, bil amri kelawan perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan, menahi lan ngelarang anil mungkari saking kemungkaran. Mereka menyangka dirinya adalah mereka adalah orang-orang yang menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Haduna
kang padha gegerehi sapa hadal farid annasa ing para manusa alat tiba isyari ing atase manut ing syarak. Mereka mendorong orang untuk mengikuti syarak bali Quran dan hadis. Wajnabil bid'ah lan ngedoi pira-pira bid'ah, jangan tahlil, jangan istighosah, jangan membaca salat berjanji, jangan ziarah kubur, jangan tawasul. Anggapan mereka itu adalah bid'ah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yashhadu wis nyekseni sinten Allah. Padahal Allah tahu annahu ing satemene hadzal farid, kelompok-kelompok ini annahu ing satemene hadzal farid iku hakadzibuna yektine pira-pira kang padha goroh. Mereka itu sebenarnya adalah bohong. Allah tahu mereka bohong. Ini ungkapan Syekh Muhammad Bakhit sangat keras di dalam menanggapi pendapatnya kelompok Ibnu Taimiyah dan Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi. Kultum dawuh sapa ingsun. Syekh Muhammad Bakhit akhirnya menyatakan seperti ini. Wala alla wajhu annahu min ahli bidah. Wala alla wajhu lan menawa. Ya Allah wala alla wajhu lan menawa wajahi atau dalani hadzal farid iku annahu saat temene hadzal farid iku min ahli bidah setengah saking pira-pira ahli bidah wal ahwa ilang pira-pira wong kang nuruti hawa nafsu. Qala dawu sapa al-qadi qadiyah. Qala dawu sapa al-qadi qadiyat fi syifa ing dalam kitab asy-syifa. Dewe ngeten kuakan lan ana sapa apa mudzamu fasadi akeh-akeh kerusakane hadzal farid. Kelompok Ibnu Taimiyah ini iku alat dini ngatasi agama. Mereka memberikan kerusakan yang besar dalam agama. Wa qad yadkhulu lan terkadang manjing apa fasad fi umurid dunia ing dalam pira-pira perkara dunya. Bima sebab perkara tulkuna kang padha nibahake yulkuna yulkuna kang padha nibahake sapa hadzal farid bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Bainal muslimina dalam antarane pira-pira wong Islam minal adawati bayane saking permusuhan ad-diniyati kang bangsa agama. Allati tasri kang brentek opo al-adawah ad-diniyah. Mereka telah menyebabkan menjatuhkan permusuhan di antara orang-orang Islam. Allati tasri kang brentek opo al-adawah lidunyahum maring agamane muslimin. Permusuhan berawal dari masalah agama kemudian berlanjut ke dalam permasalahan dunia juga, masalah politik dan lain macam sebagainya. Qala dawu sapa al-allamatu wong kang banget alim Mula Alil Qari Syekh Mula Alil Qari fi syarhihi ing dalam kitab syarahi Mula Alil Qari dewe ngene waqad harrama lan temen wis ngaramake Allah sinten Gusti Allah taala al khamra ing khamr wal maisira lan ing judi totoan lihadil illati krana ikilah alasan Gusti Allah ngaramno khamr kan judi karena alasan apa? Alasan menciptakan sebuah adawah permusuhan. Lah wong-wong iku kelompok-kelompok Ibnu Taimiyah Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi juga memunculkan permusuhan. Berarti harome padha karo karome khamr ngono lho. Jadi menurut Muhammad Syekh Muhammad Bakhit itu seperti itu. Jadi madakno kelompok Ibnu Taimiyah padha karo khamr. Harome padha ilat harome padha. Kama qala qailisdawusin Allah taala innama yuridu angin bestine ngarepake sapa setan ayyuki yen ton nibake sapa setan bainakum ing dalam antarane sira kabeh setan menghendaki untuk menjatuhkan permusuhan di antara kamu semua setan wal baghdha al adawata ing permusuhan wal baghdha lan ing bendu itu emosi, marah, menjatuhkan kemarahan, permusuhan di antara kamu.
fil khamri ing dalam khamr wal maisiri lan judi. Nah, mereka juga demikian menjatuhkan permusuhan, rasa benci, ya, memecah belah umat Islam dengan pendapat-pendapat mereka, mengharamkan tawasul, mengharamkan ziarah kubur ke makam Rasul, ke Rasulullah, ziarah ke makam Rasulullah, mengharamkan istighosah dan lain sebagainya. Itu adalah menjatuhkan, memunculkan adawah wal baghdha padha karo khamr lan maisir. Sehingga menurut Syekh Bahid, Muhammad Bahid, pendapat mereka itu adalah pendapat yang hukumnya haram, tidak perlu diikuti. Minhum rafidiyuna ila guna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.